Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Атәыла ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә зҵаарақәа рцентр имҩаԥнагаз астолгьежь аҿы иалацәажәон 2022 шықәсазтәи атуристтә аамҭа шымҩаԥысыз. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Краснодари руаажәларратә палатақәа рлахәылацәа реиԥылара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аусура иалагеит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә форум. 2022 шықәсазтәи атуристтә аамҭа шымҩаԥысыз иалацәажәон амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысыз астолгьежь аҿы. Уи еиҿнакааит атәыла ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә зҵаарақәа рцентр. Аиԥылара иалахәыз иара убасгьы иазааҭгылеит иааиуа ашықәсазы атуризм ахырхарҭала имҩаԥгатәу аусқәа ртәы. Шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Аиԥылара аарту Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә зҵаарақәа рцентр аиҳабы Виачеслав Чырыгба иҳәеит сынтәатәи акурорттә аамҭа шымҩаԥысыз азы аихшьаала аҟаҵара ишаамҭоу. Ҳара гәаартыла ҳрылацәажәароуп ари ахырхарҭала анаҩсгьы иҟаҵатәу ҳәа азгәеиҭеит Виачеслав Чырыгба. Аӡәгьы изы имаӡаӡам иахьатәи аамҭазы аҳәынҭқарра абиуџьет иаланагало аԥара еиҳаракгьы атуризм ишадҳәалоу. Аԥсны атуризм аганахьала иаауртыша ахырхарҭақәа маҷым, урҭ зегьы ишахәҭоу аус ауа аҟаҵаразы еиҿкаатәу рацәоуп, иҳәеит Чырыгба иқәгылараҿы. Иара убасгьы иазааҭгылан акыр шықәса инеиԥынкылан акурорттә ҭыԥқәа рыбжьара ҳтәыла аԥхьахәтә ҭыԥқәа рҿы аӡбахә шҳәо. Иашаҵәҟьаны ҳалацәажәозар, астатистика иаҿҳарԥшыр, 2010 актәи ашықәс зегь раҳа иреиӷьын ҳәа ҳҳәар ҟалоит, аха ари аиԥылараҿгьы изныкымкәан изызгәаҭаз еиԥш, уи ашықәс егьырҭ иреиԥшны ҳахәаԥшыр иашам ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар уи ашықәс инҭагӡаны аԥсшьаҩцәа егьырҭ аҳәынҭқарқәа рышҟа анеира аԥсшьара азыҳәан усҟан алшара рымаӡамызт. Аха 22-тәи макьана инымҵәаӡацт, аха уи аҵкьыс хәыҷык еицәоуп ҳәа ҳҳәар ҟалоит, аха уимоу аиҩызара цәгьам. Егьырҭ ашықәсқәа раҵкьыс еиӷьуп ҳәа ҳҳәар ҟалоит, аха 20 актәи ашықәс аҟынӡа макьана изнеиӡом. Адунеи аҿы имҩаԥысуа аҭагылазаашьа инақәыршәаны, Аԥсны атуризм аҿиара аԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы амҩақәа азылхтәуп ҳәа азгәарҭон астолгьежь аҿы. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба иҳәеит, ас еиԥш астолгьежь ахьеиҿкаахаз кыр шаҵанакуа, атуризм ахырхарҭақәа рыла иҟоу аихьӡарақәа реиԥш аиҵахарақәагьы дырзааҭгыло иазгәеиҭеит сынтәатәи ашықәс азы Аԥсны иаҭааз атуристцәа рхыԥхьаӡара шырацәамыз. Уи еиҳаракгьы иадуҳәалар ауеит Урыстәыла имҩаԥнаго иҷыдоу аоперациа. Аха иҳәатәуп ҩышықәсеи бжаки ирылагӡаны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аус бзиан ишауз, аилагарақәа ахьалкааз, асасааирҭақәа ашәахтәқәа ршәара иалагазгьы ыҟоуп. Иара уи алагьы абиуџьет еизҳаит, иҳәеит аминистр. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аҿы акәзар, ргәы иҭоуп ӡынгьы-ԥхынгьы аԥсшьаҩцәа рыдкылара. Аӡынтәи атуризм аҿиара аҭатәуп, уи азы атәыла анапхгара амҩақәа азыԥшаара иаҿуп. Ареликттә парк аҿы иҟаҵоу маҷым, иҳәеит уи аиҳабы Адамыр Багаҭелиа. 1000 метра аҳаракыраҿ иҟоуп ашьхара. Уа асы ӷәӷәа ҵыԥх 3 метргьы ирзынаԥшуа Риҵа асы шьҭан. Уи иунаҭаӡомызт атурист уахь иҩеира, амни спецтехника иаҳхәаз ауп акәымзар. Аӡәымзар аӡәгьы дызҳадҳкылаӡомызт. Вот убри техника иаҳхәаз иалыршаны, 40 нызқь инарзынаԥшуа атуристцәа аӡын иалагӡаны иҳадҳкылт. Уи абиуџьет ахьгьы аԥарақәа аналог цеит. Амҩақәа даара ихыуашәшәырқәа ыҟоуп. Абри иахьа ҳазҭагылоу аамҭа 41-тәи акилометраҿы адгьыл бганы иҟоуп. Абыржәы аусурақәа ацара иаҿуп, убри апроект иаркуеит 17 миллион мааҭ. 11 на приобретение материала иаҳшәахьеит, фба нханы иҟоуп, аусура ианалгалакгьы иаҳшәоит. Астолгьежь иалахәыз атуризм аҿиара знапы алаку хәҭа-хәҭала ирзааҭгылеит русураҿы иҟоу аихьӡарақәа ртәы, иара убасгьы ирылацәажәеит аԥхьаҟа атуризм ахырхарҭа ҿыцқәа раартразы иҟаҵатәу аусқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә палатаҿы Краснодартәи атәылаҿацә аҟынтәи рколлегацәеи дареи еиԥылеит. Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа шымҩаԥгалатәу. Аԥсни Аџьынџьтәылатәи еибашьра анцози уи ашьҭахь аблокада аныҟаз аамҭази шәара шәыцхыраара ҳныруан, лҳәеит лара. Ауаажәларратә палата алахәыла Александр Страничкин асасцәа Аԥсны иахьаҭааз иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Игәалаиршәеит Краснодартәи атәылаҿацә Аԥсны иазыҟарҵахьоу ацхыраара. Краснодартәи атәылаҿацә ауаажәларратә еиҿкаара амилаҭ культурақәа рцентр ахантәаҩы Уасил Ҷанба иқәгылараҿы иҳәеит ас еиԥш иҟоу аиҭанеиааирақәа ҳшеизааигәартәуа. Знаю, что мало взаимодействия, но хочется, чтобы больше работало, больше взаимодействия. И вот сейчас планирую нашу программу, мы включили, разговаривали с Мелитоновной, да, чтобы мы в Общественной палате прошли, может, как-то оживить и знать состояние дел общественных организаций, Общественной палаты республики, не то что для любознательности, а для того, чтобы в дальнейшем мы могли какие-то интересные планы включить в наших проездах в следующих программах. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа усутә визитла Москва дыҟоуп. Иара Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра амашәыр цәгьақәа рфедералтә центр даҭааит. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит амашәырқәа раан иаарласны ацхыраара аҟаҵара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аиԥылара далахәын Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра амашәыр цәгьақәа рфедералтә центр аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Анатоли Гулин. Иара иазгәеиҭеит иаарласны дара Аԥсны ишаҭаауа, насгьы аҩганкгьы русеицуразы азҵаарақәа ишрылацәажәахо. Москва имҩаԥысуеит ашколқәа рынӡатәи аусбарҭақәа русзуҩцәа Урыстәыла зегьтәи абыжьбатәи асъезд. Уа идалахәуп аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Асъезд аҿы тема хаданы иқәгылоуп ашколқәа рынӡатәи аҵарадырра ахырхарҭаҿы аҳәынҭқарра иарбан стратегиатә ԥыжәароу имҩаԥнаго. Асъезд иалахәуп Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәа, арегионалтәи, амуниципалтәи аҵарадырратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, апрофильтә институтқәа реиҳабацәа, ашколқәа рынӡатәи аусҳәарҭақәа русзуҩцәа, аҭаацәаратә хеилакқәа рхаҭарнакцәа. Урыстәыла зегьтәи абыжьбатәи асъезд ҩымш имҩаԥыслоит. Ҳазҭоу ашықәс абҵарамза 28 инаркны ԥхынҷкәын 2-нӡа Аҟәа имҩаԥгахоит агәыҳалалратә форум «Аус бзиақәа раамҭа» захьӡу. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа иаауеит Урыстәылатәи аҳақьымцәа. Дара еиҿыркаауеит амастер-классқәа, иара убас зымаха-зышьаха уашәшәыроу ахәыҷқәа амедицинатә гәаҭарақәа иахрыжьуеит. Агәыҳалалратә акциа еиҿнакаауеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра. Акультура аминистр Даур Ақаҩба аусутә еиԥылара мҩаԥигеит. Уаҟа иалацәажәеит Мықәтәи ауахәама аиҭашьақәыргылара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәын акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Гарик Сангәлиа, Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа, Мықә ақыҭа ауаажәларра, иара убас аспециалистцәа. Аиԥылараҿы иазааҭгылеит раԥхьаӡа имҩаԥгатәу аусурақәа ртәы. Ишәгәалаҳаршәоит, Мықәтәи ауахәама аиҭашьақәыргыларазы абҵарамза 6 рзы ишымҩаԥгаз агәыҳалалратә концерт. Уаҟа еизган 350 000 мааҭ. Ҳаамҭазы ауахәама аиҭашьақәыргыларазы аԥара еизгара иацҵоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аусура иалагеит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә форум «Аԥхьагылаҩ 2022». Уи иалахәуп Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟынтәи астудентцәа. Афорум аартра рыдиныҳәалеит ауниверситет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Урыстәылатәи аҵараиурҭақәеи реимадара амҽхак аҽарҭбаауеит. Уажәтәи афорум амҩаԥгара хықәкыс иамоуп Аԥсни Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟнытәи астудентцәа реимадара арӷәӷәара, аҭҵаарадырратә проектқәа рҳәаа иҭагӡаны. Иахьа ҳара Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥааго аиԥылара даара ҵак ду амоуп ҳара ҳазы. Сасцәас иахьа азы иаҳҭаауеит Ставрополь аҟынтәи иаауа астудентцәа, иара убасгьы Уаԥстәылантәи иаауа ақалақь Цхинвал аҟынтәи астудентцәа. Ҳара иаҳнаҭо уи астудентцәеи ҳареи ҳаибадырра, иара убасгьы ҳаиҭанеиааира, еиуеиԥшым еицаҳҵаша, еицаҩыша апроектқәа, дара, иаҳҳәап, дара рҳәынҭқарразы ирыхәаша ҳара ҳзы, астудентцәа рзы, иҟалап, ашкол аҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа рзы ирыхәаша, ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥшлашахарц азыҳәан еиуеиԥшым апроектқәа ҳҩырц азы убри азы аиԥыларақәа мҩаԥаагоит. Иааидкылан афорум иалахәуп 200-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа. Дара рзы еиҿкаахоит аиԥыларақәа. Урҭ раан ирылацәажәоит аԥхьагылаҩ ҟазшьақәас имазарц ахәҭоу. Убри мацарагь акәӡам. Уаҵәы, уаҵәашьҭахь апрограмма ишаҳәо ала, ԥшь-хырхарҭак рыла аус аауеит. Иаҳзааз ҳасасцәеи Аԥсны аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи еиҩшаны ԥшь-гәыԥкны иаҳшоит. Дасу агәыԥқәа ирымазаауеит дара рхатә тематика. Уи атематика ишақәшәо ала дара алекциақәа ирзаԥхьалоит, иара убасгьы еиуеиԥшым апрактикатә усумҭақәагьы мҩаԥыргалоит. Жәларбжьаратәи аҿар рфорум иалахәыз дрыдныҳәалеит ауниверситет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Мы намерены и дальше продолжать те договорённости, которые мы имеем с нашими партнёрами. Самый первый партнёр у нас — Московский университет. С Виктором Антоновичем Садовничем мы знакомы ещё с аспирантских лет. И дальше МГИМО, Южный федеральный университет, наши университеты ассоциации. И по идее Дмитрия Николаевича Беспалова был организован, создан консорциум четырёх вузов. Значит, Северо-Кавказский университет, Абхазский университет, Юго-Осетинский университет и один из университетов архитектурный из Армении. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуа афорум аусура хнаркәшоит ахәаша аҽны. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥҵарамза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны, ашьхарахь асы. Уахынла 10-14, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.